Falafatu ia maofolo fatu le tatu watunu i le neifo I vaenga o le tai au fou e o le neifo I asunga fua le amatanga o le neifo I vai asu ia I tiutu fo I mga luenga e a lo tatu watunu ma lori sui fu manuia ma le langi e mamai le tatu watunu le neivo tatu wa bia mai e a le loma na lima le nei o asu e a I le fo launga ma le savalinga Samoa ia I tonu foi o le ni foi tausanga lua afe lua se fulwono ia fa malo atu le tatu wa tunu malo le soi fo manuia ia malo fo I le folau ia le avo tatu wa lia mai le amatanga o le ni foi vaiaso ia le fianga le tangata malana ia tia ia I le ni foi vaiaso ma le ni tai au ia mo la vona tatu mo moli ia me mtau tu sa fa fteia le lofa ma le ang le o le tua ia mo tanto o dia mai foi ia le ni foi vaiaso tanto tapo inga le tua wa saunia mata penaina elan au ona le sunga le fafia ngainga ia Reverend Maungamotu o le fellow tusi e kale si so fantasi usi mai al fafunga le tunu e le tatu tapo inga I le ni foi tai hao Ona tātou tapo I atu I le tua, si o tātou talo. Anganga pa iai ro mātou fisoa son sidi. O mātou iai le vai aso tau a mata ora mātou whainga maranga. Mātou mo ia wheatu le tua le teita inga mana na o fio. E ala I lo wanganga pa ia. Ina ia to ia na mātou tapo inga. Mai ua tua I le whaasiri siri ina o rovi inga. Oro sua foi Yesu Kristo wa na ina matu tano. Amen. Ora tatou pese ua saunia. Lo lavali e o lo matai. Ua mulo taloto. Ua nau ya te O le tusi whaitau mo le nei aso e tu sai o le amatanga o le nei masina
Masino fōre ni tau sanga Januari la so lima, tongo fua, oro mawari la mei le tu sia luka mta upo e fitu, o te foi tau ina ni nai foi upu, mai foi upu mamua, e wha ngata i se fulu. O wha uma e ia na whitalenga uma, o wha longa i nu, o na maniwa i lea o ia i kapana umi. Ua mai le au na le tasi tai i le toa se lau. Sa wha perepereina e ia, ua tari oti. Ua wha longo ia Yesu. O na uina mai le e ia. O toi ina i utai e ai oi mai ia te ia. Ina ia mali watu ma wha ola na na au auna. Ulato mai ia Yesu, o na nato matua wha tonga mai le ia te ia o wha pia mai. Wa o ngā o ia e te whai aire me nei. Wa rofa mai o ia i tātou nu. Wa na whaia fo i le sunako mo i mātou. O na mali o tua i leo i su, mai la tō, o na tarata i whale. O na awina mai leo te itai o le tō se lau o ana uo i a te ia, o whapea mai i a te ia. Leli i. A o nei wharawe lawe ina oi, a wai leo ngā u. E te urua tuai i o whale. O lea fwoi na o manatu ai o te lea o ngā o na o uruatu i a te oi. A ia o mai sau whitalinga e whamaroro ina i la o auna. Wa o au fwoi le tangata o pure i aile tasi o pure fwoi le au tau. A o fwoi atu si tasi i nā ruia o nā rua i lea. Ma le tasi i nā sauia na saua i lea. Ma la o auna i na whaia nei mea o na whaia i lea. O whafofonga Yesu nei mea, o na ofo i lea i a te ia. O whari o ia mawhitara i atu, i le moto tangata e o muri mai i a te ia. O te whai atu i a te utou o te lei loa i a Israel lava, se whātua tua e whapena o na tele. O e na awina mai o whai atu le whale, o na i lore i lato, o le auna ua maroro. Amria mai le nganga o le tua i na whianga whaitawina o le nei ho yaso tu mauro le suafara le vi inga le whamanu whane tanga e whawawaura. Ai o le au tuoro i ai mo le asonga fuane nei o le polonga e peye e a mata whapea le no tatu yairi, tosi a mata o nei tau sanga a songa fuare nei a so lima. Wha urutale ina, wha autu ina o le polonga. Ai sea o tatu manatua wha tino ina iri nei autu e le au waenga o ro saunia nei tosi a ta ua mo le karesia. O te tari tonu, e whapena ona tātou ai i se tangata e maulano, ai whea ngai ma le tupu siri esi. O le atua, soifua lava e whawawau. Ai mai se rare tā ua, o le mori mainga o le whea au o le nei fwoi tusi whaitau i nei, foi upu e se furu. Ua maiti ngā ina le polonga. Ai se halawa ua suru whai ai, le tai o le toa se rau e a ia le polonga, ia Yesu. Ai le tara whea ngai, ua o ia le tangata o nu ese. E mana manama fo o ia le tūlanga wha tangata o nu ese. A o leo sa iri le atua Yesu Keriso le whaora. O le mea ta uana na o le tusi nei. Ona o le lei o le lenga. Le vāta puia, le vāta ngata. O le taitai o le tose lau. Ma le au toi ina o Israel. Ma na ia rātou mafutanga. Wa mo mori fo i le lei o le taitai o le tose lau, o mo mori
e toi ina ia Iesu, e teimina sa i tonga fiti ai. Au a o lewa manao, le tai o le toa se lau, ina ia fio mai lava Iesu. Ai fai mai o ia e lea unga Iesu le tangata pa ia, o na lafea ngai. A mata mai lava le teimini rā, le vaai mau lano, o le tai o le toa se lau, ia te ia lava, tangata lea o ngā. Na una tau au Iesu, i roro e lea o ngā o ia Iesu. Ai siri, o na whesa ngai, ma toi ino nuu Iesu. Ma tau iai, tā ua o le tangata. E o ngā, wana whaia furi sunako. Ia o le sunako le me tā pua iai tangata. A le tasi na vaenga, le ua tau inatu nei, e le au toi ina ia Iesu. O nai mori maure leia. Mori maure leia o le tai o le toa se lau. A o, whaatari tari lana polonga. Po le ase tari le tupu o tupu. Le li o le fine mu, o le fomai o fomai. O le atua e toa tasi. Atua sisi ese. Mamanu. E le a unga. O na tala noa. Ma le tai o le toa se lau. O le tala o tātou mau, o maroro, na maroro, ma ofo i tangata. Ai o le upo Iesu, na matua, ofo i tangata sa muri a Iesu. Fai mai ia. O te fai atu ia te uto, o te nei loa, ia Isara eru lava. Se wha tua, e wha pēnā o na tele. O lea lava e nofore ni tangata moro nei loa o lea tua. Aua o le whaatua tua, o le mea nofara na lea tua i so se tangata ola. A o lea ua mua, teu le loto, ma tusi papa ano le loto, o le tai o le toa se lau. A o le i tara noa ma Isu. A o le i mo molina, sona manao. Ina ia ola ni nei polonga, a o ai ni nei polonga. Pau. O le tā ua le nao so se tangata. So se tangata. Wa o leo a mata nei ngā ruenga i suinu ese. O leo a mata i kapana umi. Leo a mata o le. O le vaenga le nao ngā ruenga i su. Na a mata mai lavo i Israelu. Ele o Israelu. O leo a mata nei kapana umi nu ese. Ai a mata i se taramana ia. Se whaatua tua i nā malosi. Ma te lei. O le tau i rea. E manuia le polonga. Ma o te tari tono se tara le lei o to toina i Jesu. O le ngata mo le tai o le to se lau. A o tangata uma o lo tai ina tai nei. Ma e uma o whaalongo. Ma wā ai. I nei wā venga o whai Jesu. Samoa ai, o i tātou rawa o polonga. Ia e alu malo mauti noa o oe o le polonga. O oe foi o le tai o le toa se lau. E le a unga ma Iesu o tātou tangata. Ai o le loto mau lalo. Ia matuapa uane te isi au ane o whātou tusa ina i tātou ma le ke riso si ese. Le anga o le atua e mamanu. O le atua o atua. O sawe au mai le whaoratanga. O tato iai, nei vai aso amata. Ma na ia tana o amata e tato whainga maranga. Tato wofa pena ma le loto maurano. E ave o tato tangata polonga ia Iesu. O tato tangata whatauwa. Na te whaamarolo. Na te whaamangano ina. Au wāre tato whainga maranga umi. Ina ia tātou maro losi whare nganga. Ma manuia me uma tātou te whai e vi ia i le tua. Amen. Tātou tālo. Le tua Samoa. Ua mātou a matai fo i le tua ra mātou tāpo inga le nei vaias. I lau fio le tua ro mātou tama. Whaftai ue whauru whare fi le mū mai Samoa.
Ma ona tangata anu. Ai misi o mātou paanga esi. O mātou uo i le tarare lei. We uma o lo whanongo longo mai nei fe au tā ua. Si o mātou mo mori i uruma le vi inga le whawa numa le whare tanga. Ona o le alofa e mau runga i lo loto, e lau teli, whamaoni, ato atoa. Wafu ai ona mātou maua. Le lona rima le nei o aso le tausanga fō. Whawhitei tele tama. Warua tūfo le nā tausanga ma le tausa fia. O mea umana e whaatino mo i mātou ala i lau foha i so se mea i tūri tino. Ai siri fo i le tū whaelangang. Pio na mātou i haere nei aso le tūra tama. Ia tū mau pelo suafar vi inga le whamanu. Ono lo lofa. Ato toa. Pio na whaalia i a kiriso. Whamangano mai Samoa. Te teimi mātou te. O e se mai rau fio. Ia mātou la ngona ina ro mātou o atu i rau fio. O tangata polonga, o tangata angasala, o tangata sese. Tangata re ato o toa i uruma. Ui ni o mātou tofi. O i mātou lava o le whanau o ngasala. Whamangano mai i mātou i lono. Tai tama rau fio i le foraunga Samoa. Wa amata ina. Ia mātou maua manu e folau ai. Ia mātou te tālo i o manu. Ia mātou te tālo fo i lau whaamanga longa mo i Samoa. Au e te tuuna i mātou le tuara mātou tama. Whaamanuia le teitai o le maro. Mai se fo i le tuo teitai o e kāne siera rātou whono te tālo. Ma le tāpo inga te tālo. Whaamanuia le lau tele o si o mātou atu nu. Ai ana i uso o mātou. Au mau whatasi. Tau wāti engano si o mātou atu nu vai. Whaamanuia mai. Whaamanuia whaela o whaingaruenga ngā rue. I le TV, ma le tua ipi. E o atu ai lau tarare rei so se tu i manu Samoa. Mai se o atu nu. E mamau. Whamangaro mai mātou umai la walo whatu noa. Au e te tu una i mātou e whano li whiri. I mamā i mātou umai. Toto ma le tino ki riso no mātou ori whao. Ono na suafa o mātou o ole ma wala autu e le. Tu mau o mātou runga manawa. Le manui o ele tuare te mane alo ma le anganga sa nei e whaava vau rawa. Amen. Amen. Ua whaafafonga lo tātou antunu i le tātou tāpo inga i le tua. E me se ai, o le upu fola le tua le sa launga ina i lana o ona. Le sunga i whawhianga inga i a Reverend Maunga Motu. Ia, e ala i le upo le tala le lei. Ia, o se tō o se whamalusi au malosi mō tātou. Ia awa fo i le nei vaenga o le tai au male fo launga sa mo i le nei vai aso. E pe ona mali e ai ia le launga. Ia po le upu folfola le tua wa tātou mo fo i se fe au i le nei tai au. Ia e whae a ina le polonga. Ia le amo tātou iai fo i le amatanga o le nei fo i vai aso. Ia ma le amatanga o tiu te mga luenga o le nei fo i tausanga. E ala i le nei vai aso. E ala i le nei aso ngafunga. Ia tātou te lausi la fia. Ia e ui lava ina iai whawhita uli o lu i tau. Ia ai o vaenga ni. Ia mo i e leo whapolonga ina i tātou. Ia ai o loo tātou manu maloa i lava. E pe ia ona whaafonga ai i le whaamalosia le sunga le whawhianga inga i a Reverend Maunga Motu
whailau tusi e kalesi so whatasi. Ia, e whamanuia lava le tua ma whae a ina lava le tangata. Ia, e ui na tinga ina le polonga, ia ai o loonga lue ma le whaamaoni. Ia, ma tiu te whai mga ruenga mo tōwhi ai i tātou, ia mai tātou, ia e le whaingofi fo ia tātou fo i ngā ruenga. Ia, ai tātou te whamoe moe, tātou te whamoe moe lava i le anganga o le tua. Ia, ma le whamoe moenga e whapinau na whamanvia le tua mo i tātou. Ia, tawalunga le tātou tāpo inga i le tua. Ia, peo ni sauni mtapinaina lana ona le sunga le whawhenga inga ia Reverend Maunga Motu. Whalau tusi e kalesi so whatasi. Ia, i vi inga o le tua. Whamanvia le tua e lau sunga le whawhenga inga ma le whale tua. Whianga i e fōi ma le ngā luenga. Ia, me se fōi ia o tofinga mai le tua. Kolisi whawhaiwhi awi malua. Ia, ma le vi inga a so le vasa.
fongia, le rofa le tua e ofo fongia, le rofa siri le moa. Fia faro no tu ai pi. Mas puru amo, number 1. Matou le punia lava, matou te fia e whalongolongo i le 2AP. 2AP, Silfongo Samoa, na mua i malai le pueina o fatu fatunga o pese Samoa, a tufunga fatu pese ale atunu. Whaafafonga i le 2AP, i lunga o le 5 o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, male wha mo iwa tasi tesi male tasi. Me le watu le tautua ma le mananga la wala le ole si ufongo Samoa le wato e se folo ma le tolu minute o na tale ole itu la e fito tautua foi ma le mananga masani ya le tatu wala le nei ya ma te o folofa ma fa Talofa tu le tatu watu no ma lo le soi fo manuia ma le langi e mama ya le nei foi o tatu o le mai nei a so fo ma le nei tai au fo o le a solima le nei o Januari lua afe lua se fuluono. Ea o se... O le a solona lima o le nei tausanga i tutonu o le folaunga Samoa i le amatanga o le nei tausanga. Ea o le amatalia foi o tiu te mga anuenga. Ea o le amatanga o le nei vaiaso. Ea me se foi o le nei foi iaso ngafua. Wha malo atu le tato wa tunu. Malo le soifua manuia ma le langi e mama. Talofa tuai ia ita i o e kalesia ia i tutono le tatou wa tunu i so se fata faitaulanga fia i o lofa penaona tapuai ma te talo whanono manu ia wafoi le folaunga Samoa i le nei foi tausanga luafe lua se fuluono ia le nei foi wa matalia whamanuia le tua whamalon Talofa tuai taitai o le tatou wa tunu e me se foi o le whainga maloa Samoa malo le soifo manuia ma le langi e ma fio ai o lau fionga i le amo malo le malo Samoa ma le masiofo a fifio o sui fono sui tofia e me se foi e o le teitai o le tatou wa tunu i le fionga i le palemia ma le malo le kapeneta fionga il fong fitlai e masui mamalu o le palemene e po le fono ao feitu la fono Samoa e mesai o le fionga le famsino sili le presidente e ma le nofo a fionga i famsino ma le vaenga le famsinonga ma lor so fo via ma le langi ma i lo tatu wa tunu le nei wa tatu wa lia mai ma le so ma le man via e le nei fo ia so fo ma le nei tai au fo Talofa atu ma whamalo atu Talofa ilu tātou watu nu i tupu ma te mali whale upolu mwhailaunga whale tua ma tausi e mese ai o tupu langa talovou ma le whanawiti e mese ai ilu tātou watu nu uma o Samoa e le ngata i upolu nei e mese o le motele i salafai po le puleono i salafai ma lore so i fumanuia ma le langi e ma e ale nei foi o tatou o lia mai le nei tai au fou ma le nei foi aso fou le motu i tutuila o le motu i sai a tutuila ma manua ma lana whainga malo fio ele fionga i le kovana ma le tena kovana fongo fetalai ma sui o le maota e a mese e foi o le tatou whainga malo e a o le motu i sae po motu i tutuila ia mamanua ma lor se fu manuia Talofa ni le motu toke lau ko mai koutou i le nei fo i vaenga o le tai au
e o lo soifua manuia lava sa mo nei ia tulaga foi o lenei aso ia vaia foi tulaga o le palasi ai o timuga ia ma le tulaga uiga lolou ā o le tau ia o lea ua vaaia ia ua mou malia tu foʻi le timu sa paʻu nei le vaveao ia ma le po ana po lea foi ua tatou vaaia ia tulaga foi o le toa ia e talitonu foi ma mo le mauina ia e fesuisu iaʻi lava tulaga o iai le tau tulaga foi nisi o taimi ua timu nisi o taimi ua lā vaega faapena ia ae o loo tumau pea le alofa ma le aga lelei o le tua ia mo i tatou faatalofa atu i le malo le atunuu o loo mafai ona mafutumailuga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel ma le Radio Zeno app ma lo le soifua manuia ia i lenei foʻi vaega o le taeao polokalame masani a le tatou alaleo o le siufofoga o Samoa ia le Talofa Samoa io e tatou faatalofa ma faamālō ia ua tatou aulia mai ia lenei foʻi vaega o le taeao ma lenei foʻi aso fou ia o se aso e faopopo i le soifua ma le ola o le tatou atunuu ia maise ai ia o le tautua ma le amanaga masani ia a le siufofoga o le atunuu ia i lenei foʻi vaega o le taeao ia i le talitonuga ua tele ina amatana usu mai nisi o galuega ia ma nisi foʻi o tiute ia le toe amatelia uma i lenei foʻi taeao le uiga o le faamatalaga ia i latou foʻi e faigaluega i pisinisi o kampani ia o faalapotopotoga tumaoti ia ma so se auaunaga vagana i lava ia ma tagaluega a le mālō ma faalapotopotoga a le mālō ia ma galuega uma le mālō ia o lea e iai le malōloga i lenei foʻi vaiaso lea e iai le fuafuaga o le vaiaso fou lea e toe aʻe o mai galuega i lona aso sefulu ma le lua ia e pei o le vaega lenā ia lea ona iai foʻi lenei foʻi taimi ia e faamālō atu ma faatalofa atu i le tatou atunuu ia fai o lenā e te iluga o le auala o loo e usu mai foʻi le galuega ia o loo vaaia le masesee o le auala ia fautuaga masani lava ia ma le tuualalu ia tautuana lou saoga lemu faifai malie mai ia luga o le auala tele ia ma tulaga foʻi ona iai ia lenei foʻi aso ia e faifai lemu mai ioe ia fai foʻi o loo fuafua ia tulaga foʻi o tafaoga ia po le asiasi foʻi pe tamilo le motu faifai malie ia matamata foʻi fanua lanu lauava ia le matagofia o sio tatou atunuu o Samoa ia vaega lenā ia e faamālō atu nai tinā ma tamā matutua ia ma lei fua mai fanuga lelei faamālō atu faatalofa atu ia le tatou polokalame ia mālō te talo ia o la outou foʻi te talo o lea e manuia ai sio tatou atunuu o po o fia lava ia le vaega ia po e mafuta mai foʻi ma o tamalaoa ia faamanuia le tua ma faamālō atu faatalofa foʻi nei o tatou tinā ma tamā matutua o loo alala ia maau mau ai ia ina i le mapu i fagalele le fioga i le tamaita i sapule ia po le fioga i le mamea ia o le ituaiga o le Little Sisters of the Poor ia me se o le aufaigaluega faamālō atu mālō le soifua manuia le motele foi salafai ia faamālō ma faatalofa atu i tinā ma tamā matutua ia ina i logo i pulotu ia faamālō atu ia i le fioga foi le tamaita i sa ia me se foi o le tatou aufaigaluega ia ma nei o tatou matua tausi ia o loo aumau ina i nofoaga lenei ia e le talitonu foʻi ia o feagai o tou ma tulaga foi o vaivai o le tino ia a o le tatou te talo faifai pea ma le tatou te talo fai faatasi ia faapena ona faafualoa pea le soifua ia ma le ola i tulaga foʻi ia o feagai ai foʻi ia ma tigā o le tino ma maʻi o le tino faamālō foi ma faatalofa ia i latou o lea mafuta mai ia o loo poʻia foʻi ia i tulaga o gasegase ia ma le mamaʻi o le tino ia o le tatalo ia faapena ona sau se taimi ia ma vave se taimi ia e faapena ona toe faafoʻisia le malosi ia me se ai faamālō i le tatou matagaluega o le soifua malōlōina ia i le tatou falemaʻi tele ia po le tatou falemaʻi autuina ai matoutua pulega foi ma le ʻaufaigaluega ia lii ma tamaitaʻi fomaʻi le vesega o tausi soifua
ia e mese ia i latou o lenā ua mafuta mai ma maleifua mai ia i le tatou falemaʻi ia i motootua falemaʻi foʻi tuasivi ia meise nei o tatou falemaʻi faleitumālō ia i lufilufi le ulumoega lalomanu ia ona i sa tupaitea ia o sa taua ia maisi lava falemaʻi ia ua lē tāua ia faamālo atu ma faatalofa atu le tatou polokalame ia i lenei foʻi vaega o le taeao ia faapena ona toe maua le malosi e toe faauau ai ia tiu te magaluega ia meise foʻi o le valaauina ia i le galuega foʻi ua totofi ai ia e faamālo atu faatalofa foʻi nei fanau ia lea foʻi ua maleifua mai ma i lenei foʻi vaega o le taeao tulaga foʻi o mafutaga masani maaiga ua o lele ia e foʻi le fanau iaʻoga ia alau amata foʻi ona tapena pena ia vaai oe nei te ua e toe maʻi ifo lea ua tapena le toe aʻe ma le toe foʻi le aʻoga ia ma faapena ona faamālō ia e mise ai ia ma toʻaga e feitatu feʻau ia vaai po ua taʻalao le otaota ia po o faapena ona e alu e fai o feʻau masani ia auma foi o feau masani ia toe sau foi lea ia pe makamaka lau telefone pe makamaka lau TV ia faapena ia ao le mea tāua lava ia o laua uma au feau ia o loo faapena ona faatonuina atu ai oe ia e nei o matua a fiafia faatalofa ma faamalo atu nei o tatou tagata ia ua mai mo mai ia pe o sisi le mai foi le tatou polokalame mafuta mai le tatou polokalame faatalofa atu i Aspro Tuao vape mai God bless ia faafetai faamanuia foʻi le tua ia te oe po lausuga Aspro lialiaʻi aso alofa good morning faafetai mo le upu folafola mai lana auauna ia i lenei foʻi taeafou manuia polokalame faagasolo feagai ai manuia foʻi tiu te mafaiva feagai ai God bless faafetai faamanuia foʻi le tua i lausuga ia po laufioga foʻi lialiaʻi faatalofa atu mareta taumata ia good morning manuia lenei aso i tiute faamanuia le tua faafetai e suga ia taua ioane ia good morning again to you all TV9 faafetai happy blessing new years everyone malo lava faamalolosi le galuega malo ia malo foʻi mo le tautuaina o sio tatou atunuu manuia lava aso manuia lava lenei aso ia maona laasaga uma ia o le asofa lenei o le masino ianuari loafe lua sefuluono laua toe 5 minuti ona tale o le itulae sefulu ia i San Francisco California ia faamalo atu taua ioane malo le soifo manuia ia faamanuia foi le tua ia maua ia tunu mao io e pe ona taua ia o le ua mae atulaga foi o tatou faatapisa ma tatou faapisipisa ia o tulaga sa tatou iai foi le faamamaluina o le pepe o le kerisimasi po le fanau mai o le mesia ia na tatou iai foi tulaga o malologa lea foi po tatou na tatou iai foi le lava i aso ua tuanai atu ia i tulaga o le faamamaluina o le tausaga fou a lea ua lima i le so aso talu ona tatou aulia mai ia lenei foʻi tausaga le lua afe lua sefuluono folauga ma le savaliga Samoa ia e leʻi faapena faigofie ia e o loo faapena ona tatou manuia ma tatou maua le soifo manuia ia ona o le tatou pipii pea i le atua ia o tatou ia na o le folau lava ia e tatou te faamoemoe le agaga o le atua ia e faapena ona faamanuia ia te i tatou le alaua maeʻa aso fiafia ia ua maeʻa foʻi ia tulaga faamoemoega tele sa feagai ai mo le tatou atunu ia lea foʻi la o le aamatalia lenei tausaga i tulaga foʻi o tiute ia o galuega ia o lea ua faapena ona iai foʻi le amataga ia o lenei foʻi vaiaso latou ia e ua tatonu le fitu ia se sino faafiafiaga o lenei foʻi vaega o le taeao ia toe liu mai lea faauau ia le tatou polokalame masani fetulima ma le pese Samoa ma talasi
Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lawala Mea i pia o tangata Talofa Samoa ea mea tuaelo pahapai e monilea mea oro malo talilangi Samoa ea i malo au fatasi Lata oe ile kueta E mapana po ile vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pa mole mole Lau Samoa Samoa ea Mea tuaelo Pahamai e monilea Lea oro malo talilangi Samoa ea i malo au fatasi
If I saw you in heaven, would it be the same? If I saw you in heaven, I must be strong and carry on, 'cause I know I won't be long here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would
There's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven.
Whawhiwhianga nā me leo whai besel kolisi maulunga vai maunga. Ea, ma le whawhiwhianga i le nei fo i vaenga o le tai au. Ina wa te luasfun ma le 5 minute ea o ne tale o le i tu la. Ea, o le i tu la e valu i le nei fo i vaenga o le tai au. Ia le toa tununga ua tele na usule toa tele i tiu te fo i mga luenga. Ia meise ai, ia o whaiwa fo i mga luenga o le nei fo i asunga fua. Whamalo atu ma whaantalofa atu. Ia ila tofu i lea te pena i le au whai le au te pena funga tau mafo le tai au le au sefi pani keke o whale ainga ma so se vaenga asi ane iai wale malu le tai au tulanga fo i o se whaasilinga malosi ai lei a matalia tiu te mga luenga ele lei lava le whai le o se malu le tai au pe te pena le leise tau mawhitanga le tai au ai le i whengai mga luenga ai mise lava ila tofu i inu fuala au pe i whaata la fonga fu i inisio tala o le au inu fuala au vaeng whapena ai ta ua le whaamanatu ma le tuwa lalo ma le watu pia whafautuanga ma le tatanongo atu pia ta ua lava le tausi le leo i tu la o teimi inu i whala au awa e aisi whala au e mua inu whatua ai ei lea pe whaile whonga tau mawhatulou e fo isi whala au e whai mua le whonga tau mawhatua inu i loa lea vaenga whapenei e tau lava na tātou tilo ma sisi le toa ielu tātou atunu ai meise lava i la tau whapenao na whengai ma le inu whala au meise fo i ole au vaenga e whengai ma le whatu ainga tausi po le au tautua i la tau lo whengai ma le tausi inga o le tausi ina o nai o tātou matua tausi la tau ia lo whengai ma le tau whawhaingo fie fui le PORN i tua i whale e o malo le RN wa ngata le malama ma le sila fia ia ona sa ili fo lo le ia e whale mai o la tane le winga o wham talanga PORN o la tau ia le whengai o le ale mea ai e taunu whengai ma le tangata le i le aso o le ala tauna inu sana vai ia o ana whala au lea o e tu teimi tai awa uli e fiafi o le ale mea a whapesa ma mafa le awa uli taula na mama le fiafi vaenga whapena e pe o tau singa ma sani fo ia o whengai e manei o tātou tangata ia po ila tofu ia lo whengai ma le tau singa e pe e tau la whapena po meo RN e na olo ina tinga ina loa na mai po le tangata le na ia tau sia ia ona sa ili fo loa le le whane mai vaenga whapena o le tua lalo lava ia ia ma le whaamanatu ia ma le tātalongo tu pea le tātou porkalame ia tautuna ia se malua le tai au ia e mise ai ia o le ai le inuina fuala au ia whamalo atu i tātou avitavale ia i la tō lo whiangai ma le tautui no le mamanu whimaranga i siu tātou watunu i lunga le awal tele le awavit avali la pasisi la iti le taxi ia le vaenga o le awavipasi ia whamalo whatalo whai lau pasisi awa i ele se au pasisi le ele mea le pie e mamafo ilo na mafufau ia au lau fa good morning ia po lau talofa vai talofa wa mele nei tai au ia u lau fofonga ata vo ia mau lau fonga fong fia tamo fa yesu ye foi so wo nanga afa pena ia ele fa ia tu se fam talanga o se au inga pe a waile au ia ele matupia le mana po la le fam talanga le tunu ai ole tu alalo mar fautuanga a foi o le ta vale foi le piete le mata ata tu loan va fo mai le tunu ia ile la tu sa wa felo sulima dan mele fa ile na swinga fo le winga fo le fam telanga al va tu lo pasi po le ala val te mele aso po le te ao o le auli po le fia ave ile anga fo ile o le lau fo fia ia bela le te ao ia good morning tai manuia mai lo tai ao ina le tanga pea
ia lau sunga le driver ia manuia me uma te ia leo fai mai manuia me uma ai leilo ala ia le mene sa ma failo na mafofau ia lau fai ia lau manguia ona ia o ia o lau fa talofa ia o lau fau o au fong fi fu ia le avatu lau pasese ia ngape va pe ia good morning mai vai follow fu spa ia ka o ia lo tal no lo lai fa pe ia o taiao me ia me mai lo taiao ia le la usu foi foi ngadwenga vai ia fa tal no foi le lau pasese ia e mau ai foi e fai ole e mau ai foi le confidence ia po le file mu foi le le mafo fo wala pasisi ia i tu tonu wala tavali ia ine me ane foi la fa atu te tano e kango fa kala ngolo lo pasisi ngalo ile ia e ngole wala el metel tano ma ave la tavali foi le ia e fa plena ia ile mai mo mal fa fong mai el tato watu ia va enga lava o le lava e fa bena ona watu i lava fa fautuanga i lo tato watu ia fa malo fo i tautua fa malo fo i ia on sai ia i le malu se tato watu awa ole o va enga le lo fong fifi e le fa pena o pasis ana o amta vale apalai ai o tato uma lava o le ale nga luenga o le ale tiute o le ale o nanga no e fantino ina i so si tangata ave e o lau fong fifi o fa pe o se kanga ka fa ai le best resolution na wale o tato tala no nei la resolutions resolutions o ni tu sanga po swing o le ni tu sanga wa e stanga te ya o swing ala le la fa tu sanga le nei le la walu le team le la konfai ke kolengi le la konfai o ke fa pe ya ka ali lima va ve o wala o ke savadi pe o ka fia pe ka I fo lima le fia pe a fo lima le fia o le la konfai do e fai singa swinga foi lele ile deita usanga ya fa pe fo kai e malo si le limpia tu low fa fong bele tu no ia ko fa mama va nga foi au ape o amatanga o tausanga le ia va nga masani foi ole o me masani foi ta ua o resolutions ia po nei swinga fo nei swinga la iti le ni swinga fo swinga la iti foi ia ava pela o edes wala wa ku lo fu lima lo afe lo lima ai sa e fa ua sa like e kere kango me se facial expression foi lele e fia il tangata lan mene fai swinga la iti na swinga la iti na fai ona fai nei swinga foi o lo la ava pe o ya ke maka fa ua ke le kai how do you say this ave se lo fong fifises lan mene fai se swinga fo fon pena le fa pe foi atu fai lo no kan fai le like you know ave le lo fong fifi le se tangata make them smile man tu ole mele ole smile fa pe fa mai ole smile ole foala ausili leona malul tangata e mafana fana I foi le tangata e feel comfortable I foi le tangata le si tangata le fa pe wa mai good morning wa mai oi at least you okay vai e mo koi suia ko ka foringa foi nga ka fa ia ma ka le fi ia I smile ia ko manga ia ai kana ka me ki ko pa tonua ia o vai nga foi wa tatu tal no ai foi Walta o so se amatanga o tau sanga fong ia me ia ta o resolution lela ia mi me mali foi new year new me ta to wola tau tala vai ngana new year it's a new me well that's a good thing me now le new year new me that's a great resolution as well ole afulingo tom foi le tau sui la o sui le ti o le wingal tana fa pe o pe ke ka mai kaika
Ela me kene sui le kike a kom fe aka voi le aka we bring a smile le tato me masani voi le na fa maluina foi ele tato komisio tanga tu finga wenga le pisa si talofa with a smile talofa ma le lau fofonga fifia me vai le mana ia upuna talofa ma le lau fofonga fifia wai le se me talofa ma le lau fofonga fifia there's no reaction ele se avelingo ele se feeling voi le ton sa oila tala le si pu na fa me healing voi le ya le o to si full ma 5 minute ona tale o le itula valu le to foi ya ma le onanga ala wala le o le si fongo Samoa le 2AP va pena foi ona taito loina male mamalo siu tato wa tunu I fa fianga musika sui fe filoi ole nei fo I vaenga ole taiao pe fo iona mai moa ma fa fonga mai elo tato wa tunu ile tato proklame ile nei fo I vaenga le taiao ole fa manatu masani tauto na le low saunga le mu ile nei fo I vaenga o le taiao I lungo le awal tele maso se vaenga se sina fafifianga o le nei vaenga o le taiao mai teine o le vine ula ma le fafifianga o to uma I o ma o
Whakamani mani he hala, peko tali e ba. Pana pana e a pomino ano ngasi o loto ha. Io he koe na nivi e filo siliva. Tui si o tolei vahina. He kakalata puta e ueia. Lanu e malata si o fofonga koto.
I say la my lewe. I say la my lewe. Ale ale ole tu lina tu si ale ya fai fini. Tu ma fa we. Ali yesu e mali. Oli malo Victoria na tu ele nu Britania. Ya sauli matam. Awai sena tatatai. Tatai mai yesu e na ute paine ngalue. Ole te su e mumula. La me fayanga, hawe la me fayanga, hawe la me fayanga, fasua siya tama, oye moinga afa amai, no mai se lo tila lele, la vale la me apa, la me, la me phone where, la no mai se mano me, sa lumane, sa tuni lumane.
asasi e fa
Ia oe lau maso ama ua mo mali le se tala ta fia te patasi I o foringa na manu ele fa taunu ina le tausala e ua na oe funa I lolo toe le alofa mate momoe le alofa mate momoe le ulu la awi le panona le faingata se vai o ona ua o inumia nene mafutanga ai motusia e vau mai o lo fia fia le vai ngao le asale le alofa wa fa le alofa wa fa umanei la wami o e va fia loto pe mawai tale loto momo se non fota si maya io tafa ma upu malu ilo wanganga
Malamu leo malu mai le piano Hai tali leo kese o ma o le maveao Tau fangu le taimi ia te au utata male ai lo nei fatu peiwa e alu e sa o ea lo manatu lau tala fai mai le oti e te tala Ua e tu ulo tino I le lua O manu pe ai Na topo toponga mama paingata E masia le ngata A ona mata E pukula pe ai So alo palena La fiata
Talofa O te tula I masavali Tau atu lo suapa Te longo atu I o ainga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o eleana Yesu e ole pa o lo tanga O te tula I masavali Ta'o atu lo suapa I longo atu I o uaiga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o eleana Yesu e ole pa o la tanga Yesu a o mawale fa moi moe O lea ea se si mea o to toe Ai o te le tula I atu matala I oe A wae ui nai loa uma e tangata A mata mai nei titi lo suapa Ai ese le loa ese le talia I le no toi o la ai lea nganga O te tula I mastavali Ta'u atu lo suapa Se longo atu I o uaiga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o eleana Yesu e ole pa o la tanga O te tula I masavali Ta'u atu lo suapa Longo atu I o uaiga E mata uti alo mana Se ilo aia uo Uana o eleana Yesu e ole pa o la tanga Yesu e ole pa o la tanga Yesu Yesu Yesu, Yesu, o yo le fa'aula
mani he hala pe kotali e va Fana e a pomino ano ngasi oloto ha Io he koe na ni vi e filo siliva Tui si otolei vahina He kakalada puta e ueia Lanu e malata si ofofonga kotu e langi tau kakapa Hei lala moe huni o umutangata Tui si otolei vahina He kakalata puta e ueia Lanu e malata si ofofonga kotu e langi tau kakapa Hei lala moe huni o umutangata O le mea ringa se ki kua I pilpauno. O e mau ai pese kua ia isi au fai pese i o lepa. E pei lau lea. Pa fofonga la oi. Le puni a la waa. Benina o tia whau. Ae whawhewhea whale whatu e nari. Ma atunua.
pana. Tapu o tō tachio. Le tu AP male, fai yaso serenaders. Asuao Felicia Mikaele. Le matangi mai se sae. Le fufui whaachasio mali. Tia maa. Heavy tama. Rosa pai pai. E vai le mata ofi e pe ana fai ai tuma. E le avia in fai ngata ai pia ai fa. Le rosa ha, le factor tauranga. Ma le tele o nisio au fai pese ua le masino I lunga o le sifofongo le aturu le 2AB. Malo toina, o fea e usu po ie. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le polo kikian malo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si talu sanga ia I mose masini fo ile vidi ai la au. Te lo se palo lolo mawa I masini yo. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele, ili whale loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talu sanga ia. Na o ti e lo le I vai tele se I mata I e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei, vai tele whapeasa le longa mo le motu tele I sa la whai. Pe wala au mai fo I numero telefoni 225 251 o whapeasa le longa I le 5-3-1. Pe asia se fo I lunga o penga ta whailangi I le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Le wala leo numero tasi Samoa 2AB le si ufofongo Samoa wala au mai le vaenga le maketi mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau bisinisi Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male wha. wala au nei loa I le telefoni walu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaala wiloa 2AB le si ufofongo Samoa numero tasi. Nei o tātou whawhiwhianga lava ma musika sui whewhiloi te itoluaina malimamalo si un tātou wāntunu I le rifo I vaenga o le tai au. Ina ua toe 5 minute ona tāleo le itu la iwa talitono ua tele ina amatalia tiu te mga aluenga. Ia, whianga iei malo tātou wātunu e le nifo I vaenga o le tai au. Ia, whamanuia atu le tua o taulunga toe malo tātou programe o le Talofa Samoa. Ia, o le fusi upu se talo po le tau tamali I ia malua ve whale o tōwhina. Ngā lo whawa pēr tātou whaafi whianga musika sui whewhiloi, tei tolu aina mara mamalo si o tātou wātunu. Ia e mole timnei, ia, manu tala ina lava tiu te mawhaiva o le a whianga iai mara tātou wātunu. O whamanuia whai le tua, nei o tātou ainga ma, nei o tātou wompa anga mai, tunu e mamao mai mo mai lunga le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel, whaafonga mai foi le Radio Zeno app.
e fa manuia le tua au nanga masani lava ia e ale tatu wala leo nei e ta i tolua ina fa fianga musika sui fe filoi manuia tele le nei fo ia so lo tatu wa tunu e meisio le tapo inga mau ia nei tatu ainga meisi tinam tama tua maftanga mfanau ia mai mahota malawa